as China remains a big person or entity in terms of trade here in the ASEAN region, there are ongoing concerns as to whether or not the conflict between Hong Kong and China recently has been seen in terms of protests have been a concern for investors here in the country. And so we're going to talk about it with our editors in the studio. We have Kun Wichit Taitrong and also Kun Thanung Kantong. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Kun Wichit, recently at the beginning of January, you had went to Hong Kong for an Asia Financial Forum, and he had spoken, Kun Thanung, with the Thai Hua, or Managing Director of JP Morgan Funds Hong Kong, in which he said some things that were very interesting in terms of why Hong Kong, in terms of the financial sector, is not so worried about the political situation. I think we probably go through some adjustments in terms of public expectations and also the relationship between, Beijing and Hong Kong. We will probably go through a bit of a, labor pain in terms of the adjustments. But the truth is, if you look at Hong Kong, its position, it's important. In a way, we talked about renminbi internationalization, to Hong Kong Shanghai Stock Connect. You don't have another location where you can try these kind of experiments, and yet you can still, manage the process quite smoothly. I think there is still a great deal of value from Hong Kong's, from Beijing's perspective when they look at Hong Kong. I think it is going to be a very difficult, very challenging political environment over the next few years. But it's not like we haven't seen such things in Hong Kong. We've always been through a lot of ups and downs. And I think the important thing is that the financials, since we're talking about financials and you're here for Financial Forum, the financial system is pretty solid. I mean, if you look at the whole Occupy Central movements before last year, there's some disruptions, but one thing that came through is that with the exception of a couple of bank branches being closed, the stock markets do about its business every day. We go about our business every day. Operationally, the financial system, the infrastructure works like clockwork. So to me, any country, any economy, any places, they will go through their political situations. But at the end of the day, the infrastructure is holding everything together, at least from a financial perspective. And that to me is important. I mean, Thailand is a great example where we used to have a chart in our guidebook that, you've gone through a lot of changes in politics over the last 10 years. But if you look at Thai companies' profit or earnings, they've been steadily moving up. You can pinpoint the change of prime ministers, but companies still go about their business. I think, it's about the structure of the economy. It's about the experience of its people. And in Hong Kong's case, we're pretty good at that. So. Well, as you can see there, it was a very interesting point that he made, and we want to translate that in Thai because we didn't provide you with that Thai. So คุณวิชิตสรุปนิดนึงนะคะว่าทาง JP Morgan เขามั่นใจกับเศรษฐกิจของเขายังไงคือผมถามเขาว่าความเสี่ยงของระบบของจีนฮ่องกงนี่มันคืออะไรบ้างคือเขาจะอ้างเสมอว่าเขาได้เปรียบในแง่เขามี one country two system คือประเทศเดียวแต่ว่ามี2ระบบคือคอมมิวนิสต์ระบบหนึ่งทุนนิยมแบบเสรีระบบหนึ่งเขาก็เลยพูดถึงว่าช่วงนี้ระหว่างฮ่องกงกับปักกิ่งกับทางจีนนี้กำลังปรับตัวและก็กำลังภายในฮ่องกงเองก็กำลังปรับในเรื่องให้สังคมมันมีความเท่าเทียมกันมากขึ้นแล้วก็สิ่งที่เขาคิดว่าจีนยังเห็นความสำคัญของฮ่องกงคือว่าฮ่องกงนี่เป็นที่ทดลองเพื่อที่จะผลักดันเงินหยวนให้เป็นเงินสกุลระหว่างประเทศและก็มีการเชื่อมตลาดฮ่องกงกับตลาดเซี่ยงไฮ้เมื่อปีที่ผ่านมาเพราะนั้นนี่ระบบการเงินของเขานี่เขาคิดว่ามันมีความแข็งแกร่งมากแม้จะมีการประท้วงเมื่อปีที่ผ่านมาหรือเมื่อวันที่1นี้ก็มีการประท้วงอีกรอบก็คิดว่าไม่ได้มีผลกระทบกับเศรษฐกิจฮ่องกงหรือการเมืองฮ่องกงมากนักแต่แน่นอนเขาก็มองว่าในอนาคตปี2 ปีข้างหน้านี้
ในเรื่องการเมืองมีความท้าทายมากว่าว่าฮ่องกงกับจีนนี่ความสัมพันธ์มันจะปรับไปแนวไหน ใช่แล้วเขาก็เปรียบเทียบกับประเทศไทยเหมือนกันนะคะ ใช่ ว่าระบบ finance ของเขายังแข็งแรง แม้ว่าจะมีการผันผวนเรื่องของทางการเมือง ใช่เขาเปรียบเทียบกับบ้านเรานี่ไงแบบว่าเรานี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลบ่อยเปลี่ยนนายกบ่อย ค่ะ แต่ถ้ามองดูการประกอบกิจการของเอกชนบริษัทเอกชนก็ยังมีกำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกพูดกับผมเลยนะครับบอกเขายังเห็นประเทศไทยเนี่ยน่าลงทุน ถ้าดูจากไอ้ ครับ ฐานเศรษฐกิจของเราเนี่ยเราเป็นฐานใหญ่ของอาเซียนก็ว่าได้ Okay, so switching back to English, just to summarize briefly what Khun Rishit said, that there is going to be definitely changes in Hong Kong in terms of its relations with China. It's going to hurt the labor sector a bit in terms of equal rights. They are trying to work that through. But he says that the finance sector is very strong. Like Thailand, the private sector is continuing to go up in terms of trade despite any political situation on the street. Khun Thanong, why is this so interesting that Hong Kong and Thailand is able to achieve that despite political chaos? I think what Mr. Tan Hui has mentioned is that the structure of the economy, okay, it means that we are quite competitive in spite of the political instability of Thailand and all the talks, about the lack, of progress, of political reform. But then the earnings, company earnings, corporate earnings remain very good. Okay, it's because of the steady growth, and the situation in Hong Kong is also similar. What's going on is the adjustment process. Beijing, will allow Hong Kong to change, but then gradually, under the guidance, of Beijing. I don't think that the democratic process, will happen overnight. It remains pretty much an appointment process. Any leadership, will come about in Hong Kong will have to be approved by Beijing, rather than a universal suffrage or a direct election that will. But why take are place. investors, why are companies so confident that things will go on as business, as normal, when you have uncertainty at some points in terms of politics? Okay, you mean in Hong Kong. Yeah, And also in Thailand as well. In Hong Kong, because Beijing, has been allowing Hong Kong to continue its capitalistic path, since the handover in 1997. Beijing has been using Hong Kong as an experiment, okay, in order that it will learn, how the financial system works, how the capitalist system works, how the trading, international trading hub works in order to help improve its knowledge, because Beijing, actually, would like to develop Shanghai as the next global financial center. In order to develop that, Beijing needs the knowledge, the experience from Hong Kong. From Hong Kong. And So also, how do you and also the balance that interplay. out, I would like to though, add the something, citizens of Hong Kong who are still somewhere on the streets, right? Khun Rishit even yes. spoke to them on the streets. Yeah, I How do spoke you to balance this, that out? Because there is still a need for change, no? I think one manager in Hong Kong raised the question of the young generation. He said the students are frustrated with the changing of Hong Kong. They feel that they did not share the development of Hong Kong because they cannot find a job that a high-paid job when they finish the university. Most of the financial job in the financial sector go to foreigner. I see. Yeah. And the manufacturing job go to the Chinese mainland. So I think this frustration is Yeah. very similar to what's going on in Singapore now. Okay, Really? In Singapore? Yeah, the Singaporean people are upset, with because the the expats. open immigration policy, of the Singaporean government, allowing expatriates, to earn a lot of money, whereas the common Singaporean people still, earn. I mean, relatively, little, compared to those, most foreigners. of the local young people work in a restaurant, hotel, or as salesperson like this. So how do you balance that out? I mean, from your take in Hong Kong. But when how I do you- spoke to the young people, they say that what they want is not about the economy. It's not about the money.
it's a freedom. It's a participating politics. is the they can elect the chief executive directly. Oh no, directly. If you put that in Thailand, what is it that we can learn from the situation in Hong Kong? I think although they have some disruption in Hong Kong, but generally it's a very peaceful, it's calm, the situation is calming, I think. And people, I think they are civilized people. I don't think the situation has changed, pretty much in Hong Kong. If you compare the situation during the pre-handover period, 1997, okay, until now, because even before that, Hong Kong had never had any direct, elections, okay, because the Hong Kong, was a colony, okay, it was a British colony, and then England sent a governor, a British governor, to run the administration, of Hong Kong. So Hong Kong had never had any democracy before the handover. So and now, Hong So Kong. what are you saying? Are you saying that they're just not I used to it listened yet? to Paul Krugman, the Nobel Prize winning economist. He also made a comment on the politics. He said that he a little bit concerned about the distance between the stand of the Chinese government and the purity of the capitalism. There is some gap that, but he said that as long as it works, it's fine. As long as it works งั้นสรุปเป็นภาษาไทยเรามีแค่เวลานิดเดียวนะคะ สิ่งที่เราพูดคุยก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนกับประเทศฮ่องกงหรือว่า two system หรือ one country two system sorry I cannot say เป็น ป ประ ระ เท เท ศ ศ เดียว นะ สองระบบ แล้วก็การเปรียบเทียบสถานการณ์อันนั้นกับอาเซียนในสิงคโปร์ในประเทศไทยก็คือว่ามันก็ยังมี balance อยู่ใช่ไหมคะแต่ยังไงก็ตามก้าวหน้าต่อไปจะเป็นยังไงสำหรับฮ่องกงอะค่ะ คือผมว่าประเทศจีนหรือผู้นำจีนนี่ต่างจากผู้นำรัสเซีย คือเขาปรับตัวเก่งทำการค้าโลกเก่ง จะเห็นว่าเขาอินทิเกรตเข้ากับเศรษฐกิจของโลกได้เก่งมาก ถ้าเทียบกับฝ่ายรัสเซียนะเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อมั่นว่าทางฝ่ายจีนนี่น่าจะใช้วิธีปรับตัวนะเข้ากับระบบของโลก มากกว่าที่จะไอโซเลตตัวเองออกไปอย่างที่รัสเซียทำ ครับแต่ก็ไม่เชื่อว่าทางการจีนทางปักกิ่งนะครับจะปล่อยให้ฮ่องกงเนี่ยมีประชาธิปไตยแบบที่ทางตะวันตกเข้าใจกันเนื่องจากว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าปล่อยฮ่องกงทำแล้วเนี่ยแล้วมณฑลอื่นๆจะเป็นอย่างไรนะฮะก็คือทางจีนยังคงก็ตามต้องการคอนโทรลอยู่ต้องการที่เหมือนกับว่าผู้นำชีฟเอ็กซ์คิวทีฟที่จะมารันฮ่องกงเนี่ยอย่างน้อยต้องได้รับไฟเขียวได้รับตรายาง approve นะครับจากทางปักกิ่งก่อนก็คงต้องใช้เวลาคิดว่าคงจะไม่ได้ง่ายๆซึ่งตรงกันข้ามกับข้อเรียกร้องของและพวกเด็กๆบนถนนที่กำลังประท้วงอยู่คะอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเขาเขาก็ประท้วงไปก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะประท้วงแต่ว่าจะประท้วงแล้วจะได้หรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับก็คือทางผู้ประท้วงเนี่ยต้องการเห็น participatory politics หรือว่าความเกี่ยวข้องของประชาชนแต่ว่ามันก็คนละระบบกันเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วตอนนี้คือฮ่องกงตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของจีนไปแล้วแต่ว่าเป็น special administrative region ก็คือเขตปกครองพิเศษอ่ะมันเหมือนไม่มีทางที่แยกแยะอยู่แล้วจีนก็ต้องการให้เขาเพื่อจะ experiment กับ R&B ใช่ไหมแต่ถูกต้องคือผมว่าถ้ามองจากมุมมองของคนรุ่นใหม่ก็คือว่าการเลือกตั้งของพวกเขาเนี่ยมันไม่น่าจะมีผลกระทบหรือมีผลเสียหายกับประเทศจีนเพราะว่ามันก็เป็นสังคมที่เขาเคยอยู่กันแบบมีประชาธิปไตยมาก่อนอะไรทำนองนั้นOkay, so we'll have to end it with that. It's going to be interesting, especially here in Thailand, as we are still struggling with the military government, and the future of the economic situation here in ASEAN is still something that we'll have to look at. Anyways, if you have any suggestions or opinions, you can always find me on Twitter. I'm Chaorat_now26. As for now, สวัสดีค่ะ